Gardop Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Bhok sang long long le patta pen pikiroi misin keronpon nijang karbiang long lakhai sidoram la constituency ke parlu bhok song karletang motiram teron lapen anjan teron memorial auditorium long long le patta scholarship lapen anganwadi worker lapen helper phansitami appointment pipon bangso long le pota keronpon laki pangrum pet pen surip ho amunira hemtuna tuma phan long le pota ronpon lo lapona ke ong pen keronpon ke doram la aratsi ako pailo labang solong long le pota kiron pon laki aki joy pensi kai sita anam en ipin pensi bang solong le pota ron ponong lo lapen lo charli aklim somara phansi tame iem prabhachandra taro ariding pen scholarship check ron pon pado lapen duramla constituency ke parlo ara phan asana sana harmu kiron ponalong soke tok mesin pekeroi mesin lapen jangthu ke sora mesin lahai hoi harmu duramla ara phan iem prabhachandra taro ariding pen ron ponlo lapen bangso long le pota ki ron pon long mithang ka chewang wede da jok ron pon et long le detlo lasi bangso pota ki ron thuji laki kewangji ni phai krihiniar nisi ron pon thu popusi birta pachini pon uthat lang so pen himari bongrong karbiang long news lapenan part ami nilitum ladak chief minister relief fund nilitum kaching hon MLA 20 nong boithalang so MLA rupsing terona ke hai alang li kabori pe rajok nilitum phana mena list nang hang rajok nilitum lahe survey kuri pe ramat loka charli bom au sumar to men adu ko men nilitum bidun longlok laperan nilitum suri create home a check sami pini nilitum ron pom longlok lapen ongonbadi aworkar helper atum sami pini bangkela tumta engagement aletar sami longpon lo lapenam parta nilitum ladak silai mesin pu pigero mesin sami non nilitum chiron ponpo lapen sok moron pia mesin agriculture department mu hejong nilitum MP kentira ke hai alang li aning gimi ben karbiang no arak tumpan pinan NGO tumpan lahe sok moron pia mesin lapen jang thuki sor mesin hanjang jang thuki sor mesin pinan nilitum long nang palidu lahe sami non nilitum chiron chebak ponpo lase lahe ke chiron chebak long bang aning thepar kedam tang hosta minil tum hum haru ho spray machine di spray machine saminil tum chiron longlo lasi drom lara tum tam franke site chutiki chot korte injir tum ahem tum sami asap opini sona kijoy ke dui pusi nil tum ning kelo lapen nupak tangho nupak ku lahai taminil tum kiron pon dia bang terces somang mo sami nupak ku saminil tum in penda kiron pon dui lasi kumane site ke selat dia bang po bang pi do anarap tum sami nal tum phandame no pakku nang cho en dunji phan sami nal tum phan than pachinilo kadu ko we phane pachitang pet kun la sai ketiki vek bang po bang pi tum phan ke nil tum local committee ya tum si pinan lang chari pen sila hai list bonai po la sa list ateng pen ki klem vek tum phan sami nil tum lai hor mo hota peli ji phan neng ke thedulo Sami langso development block angkang along PMAYG ahemso kang pupon kedam tang thereponi phaisir kebar ni lakha kripli korkanthi constituency ke parlo sami langso ITDP development block ke parlo along keduke lakara phan sarkar pen ke panong pipon PMAYG ahemso kim rang tang det penaphi korkanthi VDC chairman lapen mondol president doloi ingti arideng pen ing pupon tanglo laso along sami langso ITDP development block along BDO Junali Nat lapen engineer gram sevok atum lapen BJP party along klembang phuatum chetong donrinti bangso PMAYG ahemso kang pupon along korkanthi constituency arlo mate sami langso ITDP development block angkang along pangrumpet pen hum pharo phora phokep an tang ponlopusi birta pachinipon sami langso pen long bamoningti Karbiang Long News all Assam lo mangke 6 lakhs plus record teng mangke lapen itum da ko kanche almost lo mangke non number mangke 550 plus ansung itum patang pon theklo lapen non kim bom ang bom ko same non 200 ba 200 la bangke under progress tidola lapen non angeli thi 2000 plus dola lapen same non problem tanang le puk lapen itum sila teng Khel Maharan State Level Football Championship Under 19 Boys Karbi Anglong Goal ni Goalpara Goal isipen ke haipon
Khel Maharan State Level Football Tournament Under 19 Boys Therepo Niphai Flipen Therepo Niphai Sirkep Nitrok Aparman Hanjanglang So Sport Association Pathua Klamalong Pathu Pon Karbi Anglong Boys Atum Championship Chepalong Pon Bangso Tournament Chepatir Pipon Director of Sport and Youth Welfare Government of Assam Lapen Laso Along Cherabdun District Administration Karbi Anglong Lapen District Sport and Youth Welfare Department Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Anglong Boys Pen Golpara Team Angbong Ing Tang Kring Pen Final Match Kapathu Ponahut Karbi Anglong Boys Kepathu Kethek Muchet Ajok Golni Pen Karbi Anglong Boys Under 19 Atum Football Final Match Hai Ponlo Winners Lapen Runners Up at Team Atum Phan Trophy Pajirpon Kapathu Players Atum Phan Hini Atim Phanta Medals Lapen Prize Anong E Pajirpon Bangso Khel Maharan Under 19 Boys Closing Ceremony along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin EM Mukut Mohanta EM Richard Tokbi MEC Kadom Terangpi MEC Pavitro Rongpi Board Chairman Lapen Man Kido Kithiki Dingatum Chetong Dunsi Khel Maharan Surihira Inquire Githom Aninkana Farman State Level Closing Ceremony Ami Mesen Pen Pachun Ponlo Bokazan Pen Sarkurube Karbi Anglong News More Suke Kun Jiblak Tak Tani Ona Hose Mohammed Prokamata Hose Tamor Saisto Protect the Kenya প্ৰকাশ হৈ গ'ল আৰু সেই প্ৰকাশৰ জৰিয়তে আমি আগন্তুক দিনত অসমৰ উদীয়মান খেলুৱৈসকলক বিচাৰি পাম থাৰ্ড কথা খেলৰ জৰিয়তে এটা সম্প্ৰীতিৰ বাৰ্তা লৈ আহিছে খেল মহাৰণ সৃষ্টি হৈ আজি তেখেতৰ নেতৃত্বত খেল মহাৰণ গোটেই অসমৰ চুকে কোণে পঞ্চায়ত MSC লেভেলত ডিষ্ট্ৰিক্ট লেভেলত ৰাষ্ট্ৰীয় পৰ্যায়ত বা আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় পৰ্যায়ত আমি লৈ যাব পাৰোঁ তাৰ এটা সফল প্ৰয়াস থাকিব মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিছোঁ আজি এই খেল মহাৰণৰ যোগেদি অসমৰ বহু প্ৰতিভাৱান খেলুৱৈ আগবাঢ়ি আহিছে আৰু খেলুৱৈ আমি বিচাৰি উলিয়াবলৈ সক্ষম হৈছোঁ আৰু ভৱিষ্যতে এই খেল মহাৰণ এটা ৰাখি হৈ ৰ'ব অসমৰ ক্ৰীড়া জগতত এটা আলোড়নৰ সৃষ্টি কৰিছে এই আলোড়নৰ সৃষ্টিয়ে অসমৰ ক্ৰীড়া জগতখনক আৰু অধিক মাত্ৰা দিব য'ত আমি খেল জগতত যিটো নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া মুভমেণ্টটো আৰু আমি সক্ৰিয় কৰিবলৈ কাৰণে International Women's Day Arani Pachitondon Si Mai Kedeng Kedam Tang Thereponi Painar Kebarni Bhomta Arni Nijang Karbi Anglong Lakha Isi Duaramla Constituency Keparlo Wotadlang So Serdiona Klamalong District Legal Service Authority Pen Karbi Anglong District Mohila Samiti Atum Pen Patir Piponsi International Women's Day Arani Meideng Pon Pirtheang Bong Pinike Soarlo Aranilo International Women's Day Soarlo Atum Koson Si Aso Asumaratum Pan Kachepari Pon Nangjima Lahi Hui Alam Sitami Chithan Chimumpon Athe Nonadin Akaike Soarlo Atum Kacheri Nangji Adim Dopikhangjang Kedo ke dampen ke chenglok ke gari motoralong kedun punon Pregzam ahawaralong kaporhi ke dam setami kacheri si akinang sot Soarlo phantangte kacholang rem dokok titik lapen kelang ropta do Soarlo phantangte lahai hui alam thesip International Women's Day amelong chethan chiparipon Bangsolong aluhiman peng pen kachetong dolake West Karbi Anglong District Mohila Samiti amephi Renu timungpi pen kedanglok Chunbangphi Icon timungpi Dunmei Phi Kari Rongni Chunbang Sangwai Teron Pi Baithalangso Municipal Board Chairman Chandra Ronghang Arun Terang Assam Small Industries Lapen Kitheke Dingatum Chetong Don Renti Bangso International Women's Day Amelong Ing Samjin Pen Sipachun Pononglo
Wothat lang sopen Hemari Bongro, Karbi Anglong News. Nemele Renu Pisopilo, West Karbi Anglong District Mohila Presiden Lapen Bini, West Karbi Anglong Angkang Amak Aparman Sekitar dan Betul Solusi International Women Day Program Padolo, Langsung program long itu ini kita kon ajang-ajang agenda do sports mate pine de dulu langsung bon itu kemang kon bangke non eprang kadak aktok Kita tharong aju bete awareness doda malak lapen non ding do dim ta awareness mission pen dosi ladak long masat primaratun kesusi pilthi along do jot pen kidudun thejima kidudun longima osomar dum han koson se chupare thejima la so phani dum no awareness doji phansi pini sai ke deng kon ke committee ke niri tum ke 1984 pen sidolo kon sita 84 pen ke dum do sita hamden महिला समिति पे सिद्धो चलो डिस्ट्रिक्ट एसीवेट स्टेट डिस्ट्रिक्ट एसीवेट अमासी इतुम दिखुबेन से दोरा पेट अमासी हमरेन वेस्ट कार्बी आंगलंग अपन डिस्ट्रिक्ट हेडर अमासी इतुम बांगला सॉकी बेन हमरेन अपन के वेस्ट कार्बी आंगलंग महिला समिति पे सिनितुम सेंग देलो 2019 अनिंकान 2019 अनिंकान पेन के नितुम सेंग दे अमासी हमरेन लाहाय अवेयरनेस लाहाय मीटिंग के दुबम लो कोन सिदा हमरेन के नितुम 2019 पेन Aprang pentani tum dubong lo mati la soposi non pining pena bagi ni tum mathalo je okol hamren do chote chok chela itum tong dadam nang ko sidang do langsung nak dulu mo next apa gini tum non konalo ne langsung se apni sidang ko dongka theruni ba tumpre ba toradubi la vesa losi di tum arting dia tapi la solo ni tum kenang akam je itum non ke thek thek chini ne do pikla bihe ko itum arleng tum nang ko esomar to hani tum kacet hanai do pigla kichini ne ke thek do pigla lapen esomar da mai bo tum han alam bosikor ke da itum kape the ka piding tong ke chok chema ate am somar tong ka hinuma la so lam da itum non awareness doji phansi matha pon